sigur í kvöld. Eins og alltaf. Fyrstu svona tilfinning eftir leik. Ánægilegt að byrja play-offs og sigri. Þú veist og hérna og bara þú veist við þurfum að vinna nýju leiki og við höfum búið með eitt þannig að það jákvætt. Þín skoðun á átta liða útsláttakerfi í fyrstu deildinni jákvætt eða neikvætt? Þú veist bara mér eiginlega alveg sama sko. Við þurfum bara að komast í gegnum ákveðna leiki og hérna og við ætlum okkur bara að gefa það. Þannig að mér alveg sama sko. Það hefur aðri menn eins og Sveinbjörn Klassen og svona sem ákveða þetta og KK í þingjunum. Ég sat upp í búri á lýsleiknum og þú veist, allir leikur var góður nema annan leikhluti svona 7 mínútur öðru leikhluta. Hvað var að gerast varnarlega þar? Já, þú veist, varnarlega við hættum að spila sóknin okkar og fórum að taka ótímabær skot á meðan allan leikin eiginlega, þú veist, við skoðum 100 stig og við höfum fara djúft inn í svona sóknar kannski með hvernig við höfum verið að gera þetta og hérna og við tökum ótímabær skot og fáum þá á fleigi ferð í andlitið þannig að hérna við tölum mikið það í hálfleik þannig að við lögum það svona mestu leiti þannig að hérna við þurfum að geta að spila aðeins með á hálfum velli og hérna við gerum það vel á köflum í dag en svo fórum við að taka heimskulega ákvarðanir og þá kom í baki á okkur varnarlega. Það var svolítið skemmtilegt á stigatöflunni að sjá muninn á liðunum þar sem kannski meira hinum megin voru tveir menn með öll stígin á meðan við að það voru hvað? Sjö leikmenn með 11 til 18 stig. Já. Það bara frábært skilu. Þú veist, það bara jákvætt að við séum með sjö menn sem geta skorað og hérna og komum boltanum honum í körfuna með einhverjum ráðum sko og hérna og það var svona sem ég er að innprinta núna í menn að við getum ekki gamblað á að tveir menn dragi okkur uppi eða halda okkur á floti og hérna þú veist bara þessi svona usual suspects voru góðir Sarko skoraði meiri mennulega og Lukas kom með frábæra innkomu á ekkert rosalega mörgum mínútum þannig að hérna bara ánægjulegt Ég hef alltaf haldið fram að hefst, tapleikir í úrslitakeppni sitji meira í mönnum heldur en sigurleikir sammála og ósammála Siggi minn, ég bara feitt sveinn í þessu sko, þetta fyrsta úrslakefni mín sko, þannig að hérna, sem þjálfaði allavega, þannig að hérna, ég bara læra þetta allt og vorandi verður þetta faðnám og við þurfum ekkert upplega ómarga tapleiki til að læra á þetta. Ég með veist, kannski það sem ég meina, þú veist, núna eru komið sigurleik, það kannski erfitt að vera í skýjunum þegar þið eigi leik aftur til nokkur dag og þurfi að vera niður jörðin aftur. Já, bara, þú veist, 100% sko, þú veist, það rúglega erfið að klifa sig upp úr einhverju andlegu þunglindi sko. En við erum hérna, við erum vel mótiveraðir og svona andlega held ég, erum að reyna að komast á góðan andlegan stað af því að við þurfum að vera þar ef við ætlum að klára þetta dæmi. Svona þitt prediction, úrslitarimman í fyrstu deildinni verða í ER og? Það kemur bara ljós, þú fær mig ekki til að segja það núna, við ætlum að klára okkar og sjáum hvort að önnur liði kláði sitt. Takk.